Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Таиз гужем трос тунсыко проектъёсын узыр луоз. Укмыс ёросъёс дасяськись ужрадъёссы сярысь элькунысь культурая но туризмъя министерствоын ивортӥзы. Элькун но кар Гербер праздникъёс сярысь вераськонэз Удмурт Кенешлэн исполкомаз. Со ёзчиос азе пуктэм вить юанъёс пӧлысь одӥгез луиз. Ижкарысь одӥг азбарын удмурт кылбуръёс чузъяськизы. Анастасия Шумилова али потэм «Ку» нимо бичетысьтыз кылбуръёссэ шара лыдӟиз. Миллионлэсь трос юанъёс вуизы Владимир Путинэн меӵак герӟетэ. Асьсэлэсь вазиськонъёссэс Россиын улӥсьёс СМС, ММС ивортонъёс пыр ыстылӥзы. Озьы ик келяллязы нимысьтыз кылдытэм сайтэ но мерлыко вотэс бамъёсы. Озьы ик 2 миллионлэсь трос мурт телефон пыр жингыртӥз. Тросэз кунамы улӥсьёс Путинлы кизер эстӥськонлы дунъёслэн будэмзы сярысь ӝожтӥськизы. Герӟет мыныку ик азьмурт дыкужымъя министрлы Александр Новаклы но вице-премьерлы Дмитрий Козаклы жингыртӥз. Соос веразы, куартолэзь пумын бензинлы дунъёсты будэтон дугдытэмын шуыса. Мувӧй поттӥсь компаниосын дунъёсъя но кунамы поставкаосты будэтонъя огкылэ вуэмын. Сӥзьыл та югдурез тупатонъя мукет вамышъёс кутэмын луозы на, оскытӥз азьмурт. Чузъяськиз пенси дырез будэтон сярысь юан но. Владимир Путинлэн верамезъя, али валтӥсез пенсионеръёслэсь табышъёссэс йылэтон. Кивалтэт та ласянь ӝоген кулэ луись ужрадъёс кутӥз, шуиз Путин. Юан сётӥзы трос нылпиен семьяослы дунтэк музъем кесэгъёс висъян сярысь, черодъёс бадӟымесь. Та ласянь президент интыосысь тӧрлыкъёслы чырмытгес ужаны косӥз. Нош налогъёс сярысь ке, нимаз адямиослы вытъёс будэтэмын уз луэ, оскытӥз Путин. Ватсалом на, Россия президентэн меӵак герӟет 2001-тӥ арысен кутскыса 16-тӥез вал. Владимир Путин президент луыса 11-тӥзэ ортчытӥз ни. Таиз ар шаерамы сюресъёслэн аренызы ялэмын. Тае матысь дыре ас вылазы шӧдозы ни Глазкарын улӥсьёс. Туэ карлы ноку адӟылымтэ трос коньдон висъямын ӵапак сюрес тупатон ужъёслы. Азьвыл аръёсы сюрес тупатонлы Глазовлы 30 миллион манет котыр висъяло ке вал, туэ та лыдпус Росатом корпораци юрттэм улсын 420 миллион манет. Та уксё тырмоз городысь ӝынызэ сюресъёсты быдэсак выльдыны. Ужъёсты сак чакласа возё кивалтӥсьёс но мер азьветлӥсьёс. Со понна котькуд асфальт вӧлдӥсь техникая камераос висъямын, интыямын. Видеосуредэз интернет пыр адӟыны луэ. Та амал ассэ туж умоен возьматэ, шуо карын улӥсьёс. Ужъёс трос, со понна техника но, юрттӥсьёс но Глазове бускель ёросъёсысь но ӧтемын. Вань сюресъёсты 15-тӥ куарусёнозь выльдыны кулэ. Удмуртия заключала соглашение с Росатомом, выделены средства именно на поддержание дорог, на привлечение граждан. Знаете, что у нас Чепецкий механический завод в составе Росатома. То есть на территории присутствия мы делаем красоту, чтобы жители возвращались в город из институтов, чтобы у нас процветало производство, процветал город. Нош Ижкарын автомашинаен ӝог ветлыны яратӥсьёсты «Автодория» пыр шараялозы. Озьы нимаське камера пыр чаклан сӧзнэт. Удмуртиын со та дырозь ӧз кутылӥськы на, нош артысь бигер шаерын вазен ужало ни. «Автодория» сӧзнэт Октябрьлы 10 ар ульчаын пуктэмын, ужаны со инвожо праздникъёс бере кутскоз. Али ульчае нимысьтыз знакъёс пуктыло на. Та сюрес вылын ӝоглыкъя воштӥськонъёс ог кык талэсь азьло пыртэмын, 80 интые 60 иськемен мыныны кулэ. Берло арзэ ӵапак татын трос авариос пусъемын, ар ӵоже 20 пала. Соин ГИБДД-ын ужасьёс выль видеосӧзнэтэз ӵапак Октябрьлы 10 ар ульчаын эскерыны малпазы. «Автодориез» куинь толэзь ӵоже чаклалозы. Югдур вылын умой шӧдӥськиз ке, сое мукет азе но пуктылозы. Нош выль азьветлӥсьёсты будэтон ЛДПР партилэн выль ӵектосэзлэн валтӥсь малпанэз. Шаерамы эскерон амалэн ужаны кутскиз «Депутат 2020» нимо проект. Кызьы вераз журналистъёсын пумиськоназ Кун Кенешысь ЛДПР фракцилэн кивалтӥсез Тимур Ягафаров, ӵектос политикае пыриськыны мылкыд карись адямиос понна чакламын. Партилэн улосвыл ёзэтэз соослы нырысетӥ вамышъёс лэсьтыны, калыкын тодмамон луыны юрттоз. Нош 2020-тӥ арын Кар Думаосы депутатэ поттыны кандидатъёссэ ӵапак соос пӧлысь быръёз. Ӵектос егит азьветлӥсьёс понна чакламын ке но, отчы пыриськыны мылкыд карисьёс азе арлыдъя куронъёс уг пуктӥсько, ивортӥз Ягафаров. 13-тӥ инвожоысен анай капиталэз кыкетӥ нылпи вордэмлэсь азьло но басьтэм ипотекаез воштыны кутыны луоз. Со сярысь Удмуртиысь пенсиосъя фонд ивортэ. Сыӵе постановление юнматӥз премьер Дмитрий Медведев. Озьы мат капиталэз тыриськонъёсты ворсаны, кредитъя процентъёсты тырыны но улон инты басьтыны яке пуктыны басьтэм азьвыл кредитэз пытсаны луоз. Нош али анай капиталэз квартира басьтыны яке корка пуктыны кутэм кредитэз ворсан понна курон пуктэмын ке вал, коньдонэн кулэяськон кыкетӥ нылпи вордӥськем бере гинэ кылдӥз ке. Выль дышетскон арын Ижкарысь куд-ог школаосын эм но инженер профильёсъя классъёс усьтӥськозы. Со ӧръёсъя дышетскозы тямысэтӥысен 10-тӥ классъёсысь пиналъёс. Инженер классъёсын дышетскон программазы «Кванториум» технопаркен, ИжГТУ-ен, УдГУ-ен но элькунысь вылӥ технологи предприятиосын ӵош тодон-валан сётон вылысь кылдытэмын. Эм ӧръя дышетскозы ньыль школаос пӧлысь 14-тӥ лицейын. Сизьыметӥ классэз йылпумъям пиналъёс каникулаз но хими тодметъя опытъёс лэсьтыло. Уноез азьпалан эм удысэ вамыштыны малпало. Соин та профилья дышетскыны быдэс класс гожтӥськиз. Тямысэтӥ классэ мылкыд каремъя мыно ке, 10-тӥ классын ини химия, биология тодметъёсъя оголэсь баллъёссэ лыдэ басьто. Лицей эм академиен, колледжен, тазалыкез утёнъя учреждениосын кусыпъёс юнматоз. Таиз гужем трос тунсыко проектъёсын узыр луоз. Укмыс ёросъёс дасяськись ужрадъёсты сярысь элькунысь культурая но туризмъя министерствоын ивортӥзы. Туэ гужем зэмзэ но пӧсь луоз Шаркан ёрос понна. Нырысетӥез ортчытоно бадӟым ужрадзы, кудзэ та аръёс ӵоже тужгес но яратӥзы ни шаерамы но солэн палэназ улӥсьёс, финн-угор сиён-юонлы сӥзем «Быг-быг» фестиваль. Туэ со витетӥзэ радъяськоз. Возьмало Эстониысь, Румыниысь, Марий Элысь, Комиысь но Москваысь куноосты. Нош паймытыны луоз маин, таяз радэ солэн выль тодметъёсыз кылдозы. Котькуд калыкъёс пӧрало асьсэ сиён-юонзэс, финн-угор сиён-юонзэс, яке кыӵе ке но мукет калыкъёслэсь. И татын ик соос быгато сое вузаны, но не коньдонэн, а милям вань асьмелэн валютамы, со фишка озьы ик фестивальлэн луэ, валютамы нимаське быг. Со быгъёсты луоз татын ик воштыны коньдонъёслы, но со быгъёслы бичаськыны кыӵе ке но сиён-юон, кудзэ ке тӥляд оскалтэмды потоз. Шарканъёс туэ паськытгес радъялозы быдэ вуонлы сӥзем «Эру» фестивалез. Азьло со Зарвишур гуртын ортче вал. Туэ егитъёсты Тол Бабайлэн резиденцияз возьмало. Одӥг нунал ортчытӥськом ке вал, егитъёслы же кулэ тросгес дыр ог-огенызы тодматскыны. А соослэн быдэс нунал то соос экто, то соос визитка возьмато, то соос квест-играын ортчо, соос дискотекалы, эктонлы, тодматсконлы кыле ӝыны час гинэ, и соос уг вуо ог-огенызы тодматскыны. Соин ик ми малпам, кык нунал ортчытӥм ке, отын луоз ик дискотека но, отын луоз ик кыӵе ке но пичияк пумиськонъёс но. Куноослы озьы ик шумпотозы Сарапул ёросын. Инвожо пумын «Высокий берег» фестиваль радъяськоз. Глазов ёросын «Пестросаез» фестивальлы дасясько. Нош Ижкарысь чеберлыко киужъёсъя центрын куиськонъя Россиысь школа усточиосты возьма. Кин ке но президентской грантъёс пыр но тани коньдон кыскизы, кин ке но федеральной программаысь «Культура Россиысь» коньдон кыскыны быгатӥм, ми софинансирование утчамы, соин ик котькудӥз фестиваль аспӧртэм, но со висъяське аслаз пуштросэныз. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош удмурт шулдыръяськонъёс, элькун но кар Гербер праздникъёс сярысь вераськон мынӥз Удмурт Кенешлэн исполкомаз. Со пумиськонэ вуылэм ёзчиос азе пуктэм вить юанъёс пӧлысь одӥгез луиз. Вераськон кутскиз элькун Гербер бордысен. Со котьку сямен инвожолэн куинетӥ кӧснуналаз, таяз радэ 16-тӥ числое Ува ёросын ортчоз. Возьмало 10 сюрс котыр куноосты. Соос Удмуртиысь гинэ уз, Россилэн пӧртэм улосъёсысьтыз вуыны кулэ. Азьвыл аръёсы сямен ик ужалозы пӧртэм пумо площадкаос: эктон луд, усточи кар, шудон азбар. Нош муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссы веник кертыны быгатэмзэс возьматозы. Программа туннэ дась ни, соин тодматскыны луэ Эшъяськон юртлэн интернет-бамаз. Туннэ чузъяськем выль ивор пӧлысь вуоно арын Герберез ортчытон инты. На сегодняшний день поступило предложение от Игринского района о проведении Гербера в 2019 года в Игринском районе. Ижын ортчоно Гербер но тунсыко луыны кулэ. Удмурт шулдыръяськонэ куноосты 12-тӥ инвожое витё. Но исполкомын верамын вал: ӝукен куноеныз рос-прос радъяно, кылем арын сямен медаз лу. Со сяна, та ужен Удмурт Кенешлэн ёзчиосыз вырыны кулэ ӧвӧл. Моя принципиальная позиция как руководителя: этим заниматься мы не имеем права вообще просто. Там должны быть санитарные книжки. Пумиськонын озьы ик нимысьтыз висъямын вал Удмурт Кенешлэн президент грант утыны быгатэм ӵектосэз но. Со калык эктонъёсъя «Чебеляй» студилэн калык куспо «Мост» лагерез. Мы узнаём друг друга. Дети из разных стран, молодёжь из разных стран. Мы учим языки. Это тоже прекрасно, это сподвигает нас в будущем. Мы обмениваемся репертуаром, и мы танцуем эстонский, финский танцы. Также у них есть наши удмуртские танцы. Вот такой мост дружбы у нас строится. «Чебеляй» студия понна «Мост» фестиваль нырысетӥез уз лу, 15-тӥез. Ӵектос улсын трос пумо ужрадъёс чакламын. Со Ижысь тымет дорын бадӟым эктон площадка радъян, со сяна экспедициос бӧрсьы калык эктонъёсын видеоучебник поттон. Мон туж шумпотӥсько, со финн-угор кусыпъёсмес но юнматыны, шуом, тырше и та проект юрттэ. И со дыре ик шоркарамы чузъяськозы финн-угор калыкъёслэн, шуом, крезьгуръёссы, эктонъёссы, именно пиналъёс отчы пырисько ведь. Вераны кулэ, Президент фондысь утэм грантъя одӥгез ӵектос «Билингва» улонэ пыӵа ни. Мукет проектъя Чипчирган удмурт интернет-радио кылдытон пумысен мылкыдзэ вераз Удмуртиысь журналистъёслэн огазеяськонэнзы кивалтӥсь Елена Капитоненко. Исполкомын малпан умоен лыдъямын вал. Радиопроектэн журналистъёслэн огазеяськонзы озьы ик президент грантъёсын фондэ вазиськыны чакла. Ватсалом на, нырысетӥез удмурт интернет-радио ужаны кутскиз ог вить ар талэсь азьло «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн вотэс бамаз. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым ӟуч кылбурчилэн Александр Пушкинлэн вордӥськем нуналаз Ижкарысь одӥг азбарын удмурт кылбуръёс чузъяськизы. Анастасия Шумилова выль кылбур бичетэныз тодматӥз. Кулэ рифмаме инбам. Мӧзмыт но огшоры укыр, ярам ини, пумаз одно огшорые погыляно, шуэ шогез ымныр. Ма огшоры ук лёгам мус, омыр но огшоры, оло, куке тае мон валало, соин ук пуктӥсько пумпус. Ижкар шорысь пичи гинэ шутэтскон инты огдырлы литература салонлы пӧрмиз. Йыгаса пеле шуккись крезьгур интые кылбуръёс чузъяськизы. Анастасия Шумилова люкаськемъёслы «Ку» нимам бичетысьтыз кылбуръёссэ шара лыдӟиз. Мынам потэ вал кыӵе ке но пафосной, со туж медаз лу, мед со луоз сыӵе мылкыд, капчи, огшоры, малы ке шуоно. И вот возьматэм, может, потэ вал тоже, что кылбуръёс вообще соос олокытын но улыны быгато. Барын но, библиотекаын но, кыӵе ке но музейын но, кырын но, котькытын. Кылбуръёс вискын юанъёслы валэктонъёс, Анастасия Шумиловалэн кылбуръёсызъя гожтэм кырӟанъёс. Егитъёслы матын луись амалэн электрон гуръя чузъяськись кылбур авторлэсь малпанзэ мукет сямен усьтыны юрттӥз, выль шӧм пыӵатӥз. Пӧрме туж сыӵе гурезъя, кылъёсызъя туж малпаськон, сыӵе кырӟан, кудзэ со мыным на самом деле туж виль, тани мынам мукет взгляд на музыку, а соослэн абсолютно мукет, и мон как бы кырӟасько, и мыным туж кельше. Классика литература вылын будэмъёслы, арлыдо лыдӟись-кылзӥсьёслы бичетэн тодматскон вылысь быръем инты но, кылбуръёслэн пуштроссы но, книгаысь суредъёс но валантэмгес но потозы дыр. Но сыӵе туала егитъёслэн дунне культура шоры учконзы, шуэ Анастасия Шумиловалэн анаез. Туж ведь сое секыт валаны, если тон тодӥськод греческой мифологиез, ну, вообще уд лыдӟиськемын ке вал, даже игра слов но со шуса, в общем, ну, сыӵе, ну, в общем-то, валаны, со кылбуръёсты валаны, действительно, ачид но туж лыдӟиськемын и туж валась адями луыны кулэ. Ватсалом на, матысь дыре Анастасия Шумиловалэн «Ку» нимам кылбур бичетэныз лыдӟисьёсты тодматыны чаклало йӧскалык библиотекаын но. Светлана Белых, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чорыгасьёслы пуктэм чурыт куронъёс куштэмын, со герӟаськемын чорыгъёслэн мызь лэзён вакытэнызы. Табере Удмуртиысь шуоръёс вылын котькыӵе амалэн визнаны яра. Чорыганы 25-тӥ оштолэзьысен лэземын ӧй вал. Эрикрадэз утисьёс шуръёсты беспилотникъёсын чакласа возизы. Катэз тӥям понна та дыр ӵоже ньыль уголовной уж ӝутэмын. Нош оштолэзь пумын Ижкар зоопаркын Арктика кионъёслэн пиоссы вордӥськизы. Инвожо кутсконын соос карысьтызы потаны кутскизы ини. Кион пиос вить кузя. Анай-атайзылэсь пеймытгес инкуазьын со ватӥськон понна. Ӝыны аресъем луизы ке, гонзы воштӥськоз, тӧдьы луоз. Али кион пиос тросгес ноно ай, но сӥль сиыны туртто ини, шуо зоопаркын ужасьёс. Нош мумы-а, ай-а, тодмо ӧвӧл на. Прививка пуктылыны кутскылэмзы бере гинэ учкыны луоз. Бадӟымгес будӥзы ке, пӧйшуръёсты мукет зоопаркъёстӥ келялозы. Соосты басьтыны мылкыд карисьёс котьку трос луо. Таин туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ.